Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar cobab ókkol, jowan ókkol, zitará ehón ei jowani borkorar asé, jowani asé, gura gura jenerecon ókkol, zitará ehón behuda hórkot ókkol gorór, cárab hór, galor mazé nafak ókkol loór, zua kélor, ene endilla háram dase hamai gorór, tebelet besór. Iín mor muhútaram báiyain ókkol, iín nogoijjó. Onorár jowani yián dase iín goríbolla bóliyoré Allataalaye diyé dé noó. Háram hálal tomiz goríyoré soló. Tuáñr mustokbol cúndor táibo, tuáñr mustokbol bála táibo. Ehón háram hámaiyoré, fucá dúa hámaiyó, garí loiyó, gór loiyó, zomin loiyó, ene tóile tuáñr duniyar mazé hoyek din cánti faileyó, akérator mazé abadul abad ocántit táa foribó. Etólla hás gorí nojowan ókkol, mor báiyain ókkol, onorá dase háram hámanittú bilkúl át dúi félo. Háram hámani ibár zoriya fuain dase borbad zaibói, tuáñr fuain, tuáñr nosól háraf ói zaibói. Iínor zoriya dase tuáñr hándan borbad zaibói. Te tuñí hoyek dinor cántilla bóliyoré guñça zindigi bór abadul abador cántire dase borbad nodiyó. Te hálal dase hámai goríyoré hoó, Allataalaye dase becá beci borkot raikké. Yíanor mazé dase tuáñttú ekkána gorí duniyar mazé dase fucá dúa hom óileyó, Allataalaye tuáñr duniyar de akérator mazé eén cánti ókkol dibó dé, ziín dase tuáñr wahámor de gumanotor dá tuñí dase aní nofaribá. Héndilla cánti ókkol Allataalaye tuáñre dibó. Etólla háramottú hefazot goríba. Assalamu alaikum.